Sin sibh, a h-uile duine, is mise Seònach Seunta. Fàilte dhan channel agam. Tha mi a' dol a chluich Clòn Dròn a-rithist an-diugh, agus anns an dùbhlan seo, chan urrainn dhomh ach slagh a chleachdadh. Lamar Thornton. Will the humans survive in this their only challenge? No. They're about to die. Alert. Cluichidh mi gu ruige buaidh no bàs. Difficulty. Not too difficult. It gets worse. Glè mhath. Victory. And the ground goes wild. They are wild on the inside. Leroy Mac Jenkins. Ù, glè mhath. Ù. Well. Glè mhath. Victory. Hooray! The human won a bronze level. The reward is that we don't erase its mind. Not yet. And now, time for the tunnel of death. Of fire. Bidh seo inntinneach. Thigibh an seo. Ha ha. Glè mhath. Ha ha, ro fhurasta. Victory. The human made that look easy. The bronze tier is not that hard. This is Loch silver mode. Slòigh. I announce the difficulty tier. Boost. Silver. Glè mhath. Glè mhath. Glè mhath. Glè mhath. Victory. Ro fhurasta a-rithist. Easy. Squeezy. Lemon human life. I think that's how the saying goes. Glè mhath. Up. Ah. Ah. Glè mhath. Victory. The human is not dead yet. Perhaps it will escape the silver tier. Ooh. Glè mhath. Ah. Feumaidh mi an damhan-allaidh a mharbhadh. Loch Slòigh! Glè mhath! Victory! I want to see Jetpack Boss. Maybe if the human gets to the gold tier. Bidh seo glè inntinneach. Loch Slòigh! Yes. Ha! Glè mhath. Glè mhath. Ù. Tha tòrr nàimhdean ann. Ah! Clone activated. Chan eil mi marbh fhathast. Loch Slòigh. Glè mhath. Oh, well. Ù, glè mhath, glè mhath. Ah. A-rithist. Bàsaich. Bàsaich. Glè mhath. Bàsaich. Ah. Oh, bhobh, tha mi marbh. Oh, bhobh. Tha mi a' tighinn! Ha ha! Victory! Glè mhath. This is nothing compared to the diamond tier. True. All the things. A bheil feum agam air dà chas airson an level seo? Saoilidh mi nach eil. Clone created. The clone option. I was hoping for bow upgrades. Chan urrainn dhomh bogha a chleachdadh. Bidh seo inntinneach. Bidh e slaodach. Oh, well. Glè mhath. Bàsaich. Oh, carson a tha thu beò fhathast? Mo cheann. Ù, glè mhath. Ha ha. Oh, oh. Glè mhath. Glè mhath. Loch Slòigh. Glè mhath. Victory. The human won. Not bad. Bha fios agam nach robh feum agam air dà chas. Complete. Loch Slòigh. Dà dhamhan-allaidh. Oh, well. Oh, well. Chan eil gu dona, chan eil gu dona. Oh, well. Oh. Glè mhath, glè mhath, tha aon damhan-allaidh marbh. Bàsaich. Glè mhath. Glè mhath. Agus am boghadair. Bàsaich. Victory. Glè mhath. Impressive. Go human. Glè mhath. Glè mhath. Bhàsaich am fear eile. Obh, obh. Carson a bha mi cho slaodach? Obh, obh. Feumaidh mi clòn eile a-nis. Obh, obh, mo chas a-rithist. Ah, chan eil seo glè mhath idir. Obh, obh, bàsaich! Obh, obh, a-rithist. Ah. Ah, chan eil seo, chan eil seo math idir. Glè mhath! If we were handing out medals, this human would get a gold. Instead, we will watch the human die. Obh, obh. Who hides behind door number 2? Find out when we return to Clone Drone in the Danger Zone. Yeah. An urrainn dhomh buannachadh gun chas? Chì sinn. Clone created. It appears this human fears death. Typical. Cha bhi seo glè luath. Difficult. Very. Glè mhath, glè mhath, glè mhath. Glè mhath. Cò eile? Tig an seo. Glè mhath. Glè mhath. Càit a bheil na nàimhdean eile? Up. Ah, chan eil gu dona. Obh, obh. Teine, teine. Ò, glè mhath, glè mhath. Ha ha! Victory. Ha ha! Not at all. Chan fheum mi ach aon chas. Ha ha! Loch Slòigh. Càit a bheil iad? Càit a bheil iad? An urrainn dhomh? Ò. Ah, chan eil gu dona. Ha! Ha, ha, ha! Ah, ah. Glè mhath. Glè mhath. Glè mhath. Ah, ah. Victory. The human won. An excellent display of skill. Yes. Feumaidh mi an damhan-allaidh a mharbhadh gu luath. Glè mhath, glè mhath, glè mhath. Ha! Ha, ha! Amadan. Glè mhath. Obh, obh. Glè mhath. Ò, bhò. Bha mi ro slaodach. Glè mhath. Glè mhath, glè mhath, glè mhath. Ò, bha, ò. Glè mhath. Glè mhath. Glè mhath! Ha ha! Bha sin inntinneach. I wonder if a human is proud of getting this far. It should be terrified of its imminent death. Perhaps it is both. Complex. Only three robots. Don't worry. Command Patron. More robots are coming. Feumaidh mi iad a mharbhadh gu luath. Thigibh an seo, thigibh an seo. Ò, bhò. Bàsaich, bàsaich. Glè mhath. Tha iad a' bualadh an sgioba aca. Glè mhath, glè mhath, glè mhath. Bàsaich. Glè mhath, glè mhath. Glè mhath, glè mhath, glè mhath. Bàsaich! Ha ha! Loch Slòigh! The human begins. Glè mhath! Very nice. Bha sin doirbh. Cha robh sin furasta. Ha ha! Ach, bhuannaich mi. Glè mhath. We pick it up. Uill, saoilidh mi gu bheil sin gu leòr airson a' video seo. Ma bha a' video a' còrdadh ribh, put am putan fo-sgrìobhaidh agus ma tha ceist a chèile airson mo Ghàidhlig agaibh, innsibh dhomh. Mòran taing airson coimhead, is mise Seònach Seunta, agus chì mi a-rithist sibh.